Ze ze hnub 9 hli xab 2 xyoo 2026 no lawm. Thov faaj ob peb lu lug rau peb tsoom Hmoob uas nyob lub teb chaws Nyab Laj. Cov lug no nws yuav muaj nuj nqes rau koj tus kheej uas koj taab tom noog cov lug no hab peb tsoom Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, lossis yog cov teb chaws uas nyob ze ciam teb rau peb Nyab Laj teb no. Txhua txhua xyoo ua ntu zus, hnub 9 hli xab 2, peb Hmoob kuj mus muaj kev lom zem zoo tshaj plaws coob tshaj plaws, tab sis mas kuj tshwm muaj ntau tsav ntau yam cov uas tsis raug ntsej raug muag, hab cov uas ntsib teeb meem tsis zoo los kuj coob tshaj plaws. Yog li kuv thov faaj ob peb lu lug no rau peb ib tsoom Hmoob kom peb yuav tsum raag xeev saib peb tus kheej kom muaj nuj nqes me ntsis hab saib yus haiv neeg hu ua Hmoob no kom meej pem me ntsis hab. Hnub 9 hli xab 2, nws yog num tswv Nyab Laj li, nws yog tag nrho lub teb chaws Nyab Laj li, yog hnub uas lub teb chaws Nyab Laj nws sawv lug txeeb lub teb lub chaw ntawm yeeb ncuab txhais tes, es nws muaj yeej, nws muaj yeej lawm, es nws lug qhib lub npe teb npe chaw rau saum nplaj teb has tas nws muaj teb muaj chaw lawm. No nws yog tag nrho lub teb chaws Nyab Laj, yog num tswv Nyab Laj hnub uas tseem ceeb. Nws tsis yog peb Hmoob lub hnub kev lom zem. Yog ua li txhua txhua xyoo peb Hmoob pheej muab hnub no saib muaj nuj nqes tshaaj txhua haiv neeg, tshaaj tej num tej tswv lawm, ces peb pheej mus koom txoos ua tej paab tej pawg coob coob nyob rau tej lub nroog tseem ceeb li yog lub nroog Mus Tsau uas nyob teb chaws Nyab Laj. Tus muaj nyiaj los mus, tus tsis muaj nyiaj los yuav tau mus, tus nyob deb nyob ze los sawv daws pheej tuaj koom paab koom pawg coob coob es ua ntau yaam tsis raug ntsej raug muag. Yog leej twg npaaj tau nyiaj tau txaj tau sij hawm yeej meem mus, tab sis mus yuav tsum taab pov tau yus tus kheej, mus muaj chaw nyob chaw su, muaj chaw noj chaw haus, txug sij hawm rov lug tsev yuav tsum rov lug tsev. Es tsis txhob ua li txhua naj txhua xyoo es ib txha ces mus nrhav tau tsev su, nrhav tau chaw noj chaw nyob, ib txha ces mus ploog ploog tsheej hnub yoo tshaib yoo nqhis, tsaus ntuj, ploog ploog ntuj teb tag hmo ces cia li lug pw teb paab cuag npua li rau ntawm Nyab Laj tej qaab tsis taug tej. Ua li no nws yog ib qho rhuav ntsej rhuav muag ua rau luag saib tsis taug peb haiv Hmoob luj tshaj plaws li kwv tij Hmoob. Peb yog ib tug tuab neeg nyob muaj vaaj muaj tsev, muaj koob muaj npe ib yaam nkaus li luag lwm haiv neeg. Es peb nyob peb vaaj peb tsev peb twb tsis pub leej twg has ib lug sab rau peb, twb tsis pub leej twg yuav lug chib tau peb. Tab sis peb ho mus pw tej paab cuag npua li rau nrau luag tej qaab tsis taug tej. Es tsuav yog luag pub peb pw, luag tsis muab peb lawv mus ces peb twb qhuas qhuas tas yog zoo lawm. Ua li no mas yog ib qho rhuav ntsej muag poob koob npe tshaaj plaws li kwv tij Hmoob. Kuv thov has rau peb cov Hmoob tsis txhob ua li no ntxiv lawm. Leej twg yuav mus lom zem los kuj mus. Ua ntej yus yuav mus yus yuav npaaj nyiaj txag kom txaus, npaaj lub sij hawm kom txaus, saib yus mus tsaus ntuj yus yuav su rau qhov twg, lossis yus yuav rov lug su rau huv vaaj huv tsev. Qhov no peb yuav xaam kom muaj kom txaus, mus kom muaj chaw txawb chaw rau kom tsim nyog. Qhov thib ob tuaj, kev haus dej haus cawv caij tsheb taug kev, hnub ko neeg coob tshaj plaws. Peb haus dej haus cawv los peb yuav tsum ceev faj zoo dua, yog yuav mus kev deb tsis txhob haus hlo li. Peb haus lawm tseem peb taug kev ho ntsib tas luaj ntsuag cawv ces peb poob tsheej tej pob nyiaj tsis tsim nyog. Ho tsis ntsib tas luaj los peb haus dej haus cawv qaug, tsaav tsheb tsis meej pem tsis taab pov, mus tsoo luag los tsis zoo, luag tuaj tsoo yus los tsis zoo, ho yus cim civ poob qaab ke mus tsoo ub tsoo no ua rau yus saab yus tuag los tsis zoo. Thov ceeb toom rau peb kwv tij Hmoob, tej tug nws yeej paub txaus txaus lawm tab sis tej tug yog hnov kuv cov lus no tej zag koj ho yuav raag xeev es koj ho yuav muaj lub chaw ntshai hab muaj txuj kev xaav, ces koj ho yuav coj tau kom zoo me ntsis tuaj, ces nws yuav zoo rau peb haiv Hmoob hab zoo rau koj tus kheej. Thaam li no xwb, kwv tij Hmoob leej twg pum li caag no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qha rau kuv hab, tsis noj leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe, tab kuv yog Hmoob kuv xaav kom peb ib tsoom Hmoob ua li kuv has no kom taab pov rau yus tus kheej lub neej txuj sa hab kws roog peb haiv Hmoob lub ntsej lub muag lub koob lub npe me ntsis, tsis txhob ca luag lus txob thuam peb haiv Hmoob. Nyob zoo sawv daws.